Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран асоциалтә ҳақәа рҿы ацхыраара дахьаҳәо иахылҿиааз ацәажәарақәа инарымаданы, ҳҭыхратә гәыԥ аиаша аилкааразы Аԥсны аинвалидцәа рфонд иаҭааит. Москва еиҿкаау ахәыҷтәы ансамбль «Амцабз» 10 шықәса ахыҵит. Ари аиубилеи аҳаҭыр азы ансамбль аконцерт мҩаԥнагеит. Аиааира ду иазкны Александр Пушкин ихьыӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы аиҵбыратә классқәа рыбжьара «Ахорқәа реиндаҭлара» захьӡу аицлабра мҩаԥысит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥысит. Абри атәы анацҳауеит атәыла ахада иусбарҭа апресс-маҵзура. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан илшамҭақәеи Аԥсни Ҟарачы-Черкесиатәи ареспубликеи рыбжьара аимадарақәа рырӷәӷәареи ауаажәларратә ус активла дахьалахәу рзы атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵаиҩыз аусԥҟа ала Абу Иусуф Шахим-иԥа Банов Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Аԥыза-министр Александр Анқәаб идикылеит Гагра инхо абылра иақәшәаз ауааԥсыра. Уажә ааигәа амца зкыз аҩны иахҟьаны 11 ҭаацәара хыҵакырҭа рымамкәа иаанхеит. Ҳазну аамҭазы рыбжеиҳараҩык асасааирҭаҿы инхоит, иҟоуп зхала хыҵакырҭа зыԥшаазгьы. Аиԥылараҿы ирҳәеит аҭыԥантәи анапхгара ирылшо зегьы шыҟарҵо нхарҭа ҭыԥда инхаз ацхыраара рыҭаразы. Аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоу аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы акомиссиа иаарласны аӡбамҭа аднакылоит арыцҳара иақәшәаз аматериалтә цхыраара рзыҟаҵаразы. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Џьамал Енықь ихьӡала џьоукы асоциалтә ҳа адаҟьақәа рҟны ианырҵеит ифотосахьа. Уи аҵаҟа ирҩит аҽыхәышәтәразы 400 000 мааҭ иҭахуп ҳәа, аха дахьыдҵаалаз аиҳабыра рҿы мап ицәыркит ҳәа. Ари аҩыза анҵамҭа аиаша иацәыхароуп ҳәа азгәарҭеит аибашьра аинвалидцәеи аҳәынҭқарратәи биуџьеттәым рфонд анапхгара. 1990–93 шықәсқәа рзы ицоз Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым аинвалидцәа рфонд анапхгара ирҳәеит аветеран Џьамал Енықь ацхыраара иҭахны имоуит ҳәа асоциалтә ҳа адаҟьақәа рҟны иркьыԥхьуа ажәабжь аиаша ишацәыхароу. Афонд абзоурала изныкымкәа иҩынтәымкәа аибашьра аинвалид ацхыраара ширҭахьоу игәабзиара аиҭашьақәыргыларазы. Џьамал Еник, абра иҩны изықәуп ақьаад, шықәсыла, числола шааихнаҳҵаз, 20-тәи ашықәс, 21-тәи ашықәс, 22-тәи ашықәс зегьы еидҵаны, 1 292 000 мааҭ ихнаҳҵахьеит. Ҳахганахь аӡәгьы адҵаалара ҟаимҵаӡеит, зегьы ишыжәбаз еиԥш ҳаргьы асоциалтә даҟьа аноуп иахьаҳбаз. Идыруеит иара, ара дааины аӡәы мап ахаан ицәаҳамкыц, иреиҵкыс еиҳангьы иааихьоу ауп. Аантәи жәантәи шықәсык иаҳашьҭхьоу ауп. Ауаа ҵаауеит, нас ас аӡәы ихала ирласны, лассы-ласс дызцо ҳәа, лассы-ласс дызцо убри ауп, поэтапно, нас ахәышәтәра аниҭаху ауп азыҳәан, ус изыхнаҳҵахьоу ауп. Ари аҷкәын иааиҵаз уи сара иахысҳәаауа акызаҵәык, уи апремьер-министр иахь дадҵаалазгьы, апремьер-министр иахь ианнеиуа, инвалид войны данидҵаало, аԥхьа ҳахь дасуеит, иоуи, иара иҭаху идзыргәамҵуа ҳәа дҳазҵаауеит. Уҩыза ҳара аӡәгьы даҳмазҵааит, аӡәгьы даҳзамысит, ҳаргьы иџьаҳшьеит иахьа ианаҳба, ҳа ҳахь дааир 400 000, 1 300 000 ихнаҳҵаз, ҽа 400-гьы ихнаҳҵартә ҳауп, проблемак ҳәагьы иацны избаӡом, иаҵанакуа акызаҵәык, нас уи шықәсык ашьҭахьтә иқәгылаз афотографиа абри исахьа иазну, шықәсык ашьҭахьгьы иқәгылан. Усҟангьы ус ажиотаж социалтә даҟьа аан, абас, нас аиаша анеилыркаа, зегьы иахьагьы нас уа изыҩуа ауп, издыруа аиаша. Уҩыза аҟаҵара шахәҭам, аветеран уҩыза иахәҭоуп ҳәагьы исыԥхьаӡаӡом. Ус аҟаҵара, избанзар, ацхыраара аҳәынҭқарроума, афондоума, аӡәы мап изаҳкуа ҟамлаӡац, ара хнызқьҩык ахьҳазҭагало иаҳхәышәтәхьоу рацәоуп ҩышықәса раахижьҭеи. Иара ари аҷкәынгьы дҳадҵаалазгьы, уигьы ус ҳаӡбон, ҳәарада, проблема амаӡам. Афонд анапхгара убасгьы иазгәарҭеит Краснодартәи ахәышәтәырҭаҟны аибашьра аинвалид апротезқәа ҩба шизыҟарҵаз. Уи ахәԥса афонд аҟнытә иршәеит. Ирҳәеит дара ирыдҵаало аибашьра аинвалидцәа аӡәгьы мап шицәырымкуа, ирласны иӡбатәу азҵаарақәа ианаамҭоу рҭыԥ ишықәырҵо, аинвалид арзаҳал иҩыр уи ахәаԥшра хәымш шазыԥҵәоугьы. Афонд иатәу аԥара иахьахәҭоу инырхырц азы есшәахьа уи анапхгара реилатәара мҩаԥысуеит. Иара иалахәуп аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәеи ауаажәлар рхаҭарнакцәеи. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра иҟанаҵаз аҳәамҭаҿ иазгәаҭоуп Џьамал Еныкь ацхыраара изыҟаҵара ишазыхиаз, аха иара иҭаххеит аԥара инапаҿы ирҭарц. Аԥсны анҭыҵ аҽыхәышәтәразы ишьақәыргылоу аԥҟара уи алнаршаӡом, избанзар, аинвалид ихәышәтәра иаго аԥара Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рышҟа инарышьҭуеит Аԥснынтәи ирыбжьоу аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу ашықәс мшаԥымзаз аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы ашәахтәқәа 134 процент рыла инагӡоуп. Планла 192 миллион мааҭ арбан, иаланагалеит 258 миллион мааҭ еиҳаны. Москва еиҿкаау ахәыҷтәы ансамбль «Амцабз» 10 шықәса ахыҵит. Ари аиубилеи аҳаҭыр азы ансамбль аконцерт мҩаԥнагеит. 10 шықәса ирылагӡаны «Амцабз» еиуеиԥшым аконцертқәеи аконкурсқәеи ирылахәын. Ансамбль еиҿызкааз, уи аихьӡарақәа зыбзоуроу, асахьаркыратә напхгаҩыс иамоу Лаша Марыхәба иоуп. Аконцерт шымҩаԥысыз ҳзеиҭалҳәоит Москва иҟоу Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондент Нона Кәакәасқьырԥҳа. Москва еиҿкаау ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Амцабз» 10 шықәса ахыҵра иазку аконцерт алагара сааҭқәак анаго аамҭазы ауп асцена анҭыҵ аусура ду анеилашуа. Аҽазыҟаҵарақәеи аконцерти рыбжьара иномер даҽазнык аус адиулоит артист қәыԥш Тембот. Аҭакԥхықәра раԥыжәара шамоу иаразнак ауаҩы ибарҭоуп. Уи акәхап аамҭагьы аҿгьы иалагӡаны ансамбль иаиуз ақәҿиарақәа маӡас ирыҵоугьы. Хымԥада, раԥхьа хықәкыс иҳаман, иахьа ҳҿар изҳауа, ахәыҷқәа изҳауа, рдацә рԥашә рмыӡырц азы, рҟазара мыӡырц, рыкәашара мыӡырц, убри акәын хықәкыс иҳамаз. Наҟ-наҟ иудыруеи нас, иҵегь ҳаҿиозар, иахьа 80 иреиҳауп ахәыҷқәа иҟоу. Убарҭ зегьы нас атәым милаҭгьы ыҟоуп, аԥсуаагьы ыҟоуп, егьыс амилаҭқәа ҳалоуп. Убарҭ зегьы иахьа идмырӡырц ауп иаҳҭаху. Иахьагьы ҳақәгылара абри бзиоуп ҳәа исҳәаӡом, есымша сара, ишԥасҳәари, исгәамԥхо рацәоуп, есымша сашьҭоуп, иҵегьы иеиӷьхар сҭахуп. Иҟоуп, нас, ҳзыхьӡаз, иҟоуп ҳзыхьымӡаз, аха раԥхьагьы ишьҭоуп. Сыздыруам, Анцәа иуозар, ҳахьӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. 2012 шықәса рзы иаԥҵаз ансамбль «Амцабз» иахьа еиуеиԥшым афестивальқәа раԥхьахәқәа анашьоуп. Иқәгылахьеит асценақәа жәпак рҿы. Москва имҩаԥысуа еиуеиԥшым ахҭысқәа рахь ирлас-ырласны ааԥхьара рауеит. Ансамбль аилазаараҿы иҟоуп аԥсуаа реиԥш егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәагьы. Асахьаркыратә напхгаҩы Лаша Марыхәба иҵаҩцәа дрыԥсахуам, дахьцалакгьы ицуп. Я сперва был у одного хореографа, мне не нравилось. Но когда я пошёл к Лаше Игоревичу, мне понравились танцы, тогда я первый раз выступил на сцене благодаря ему. И потом мы вместе пошли, и вот я тут. Так что потом мне понравилось уже. Какой твой любимый танец? Чечня. Тоже чеченский, да? Мы с ним вот просто очень сильно любим этот танец, просто он жёсткий, с характером, и у нас получается с ним передавать этот характер, ну, нам так кажется. Аҿкчымазара иахҟьаны имариамыз хышықәса рыҩныҵҟа иалыршахеит ансамбль аиқәырхара, уимоу иаԥҵан аиубилеи азы ҩ-хәҭакны ишьақәгылаз апрограмма ҿыц. Актәи ахәҭаҿы ахәаԥшцәа идырбан азербаиџьанцәа рыкәашара, акәашара Исламеи, ашьхаруаа рыкәашара, аномерқәа «Аӡыхь аҿы аиқәшәара», «Илахҿыху аҭыԥҳацәа». Аҩбатәи ахәҭаҿы аԥсуа чара, аерман ҭыԥҳацәа рыкәашара «Аҳәаҩ шкәакәа», ачечен жәлар рыкәашара, ауаԥсы жәлар рыкәашара «Хонга Кафт», аномерқәа «Кавказтәи асиуита», адоул асыҩцәа рномер «Кавказ аритмқәа». Ахәаԥшцәа рзы ҳамҭас иҟалеит ансамбль алахәылацәа ранацәа рыкәашара. Дара роуп аконцерт анҭыҵ аус аиҿкаара ӷьырак зҟәаҟәа иқәу, аха уи иахашәаланы ирылшеит иссирыз аномер азырхиара. Ахәыҷқәагьы иреиҳаугьы рықәгылашьа даараӡа исгәаԥхеит, абри Аԥсны уҟоушәа, абри амца ацраҵаны убыс иахьыкәашоз, хәыҷык ушьоударҵысыртә еиԥш икәашеит аҷкәынцәагьы аҭыԥҳацәагьы, даараӡа исгәаԥхеит. Ансамбль аилазаараҿы иҟоуп уи ианаԥҵаха актәи ашықәс инаркны икәашо артистцәа қәыԥшцәа. Раԥхьатәи ршьаҿа анеихыргоз иҿурԥшуазар, иахьа дара аԥышәа змоу ҟазацәоуп. уже танцую тут, наверное, больше 10 лет, возможно, лет 11. Я пришла, я не умела ничего, но меня это так как-то вдохновило, то, что вот кавказские танцы, что-то новое для меня. Так как я ещё плюс была ребёнком, я думаю: «Вау, нужно пробовать, учиться», и постепенно-постепенно у меня начало получаться. Ари аныҳәатә хәылԥазаҿы ирацәан адныҳәаларақәеи азеиӷьашьарақәеи. Ансамбль анапхгаҩи уи алахәылацәеи видеонҵамҭала дрыдныҳәалеит Аԥсны акультура министр Даур Ақәыҩба. Адныҳәаларатә шәҟәы ансамбль сахьаркыратә напхгаҩы илҭеит иара убас аамҭала Урыстәыла Аԥсны агәрагаҩыс иҟоу Мадина Аҩӡыԥҳа. Лаша Марыхәба хаҭала идныҳәалеит аӡәырҩы Аԥсны аҟазара аусзуҩцәа. Авидео адныҳәалара ааишьҭит Урыстәыла еицырдыруа арежиссиор Никита Михалков. Ишдыру еиԥш, Лаша Марыхәба Михалков ифильм 12-ҿы инаигӡеит арольқәа руак. Иара убас иара напхгара зиҭо ансамбль акәашаҩцәа алахәуп атеатр ду асценаҿы имҩаԥысуа аспектакль 12. Аконцерт апрограмма хадырҭәааит уи асасцәа, аколлективқәа: адыга кәашара ансамбль «Черкесиа», ансамбль «Калинка», афольклортә ансамбль «Савичора», ашәаҳәаҩцәа Раида Гьиутԥҳаи Милена Барцыцԥҳаи. Аиубилеитә концерт ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Уи ала иҟаҵан 10 шықәсатәи аусура аихшьаалақәа. Аԥхьаҟа ишьҭоуп аус ҿыцқәеи аихьӡарақәеи. Нона Кәыкәасқьыр, Москвантә аԥсуа телехәаԥшра азы. Аиааира ду иазкны Александр Пушкин ихьыӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьара ашкол аҿы аиҵбыратә классқәа рыбжьара ахорқәа реиндаҭлара захьӡу аицлабра мҩаԥысуеит. Уи хықәкыс иамоу, насгьы ахәыҷқәа ашәақәа шынарыгӡо анаҩстәи анҵамҭаҿы. Арратә маҭәа зшәыз ашкол хәыҷқәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалиааз ашәақәа нарыгӡон. Ари аиндаҭлара иалахәуп аҩбатәи инаркны аԥшьбатәи аклассқәа рҟынӡа аҵаҩцәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 79 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкаау аиндаҭлара ахәыҷқәа аҭоурых разхьарԥшреи апатриотизм рылааӡареи иазкуп. Аҵаҩцәа ԥсышәалеи урысшәалеи ашәақәа рҳәон. Аурыс бызшәалагьы, аԥсышәалагьы имҩаԥаагоит. Ахәыҷқәа даара гәахәарыла ирыдыркылоит, ирҵоит, рҽазыҟарҵоит, ирыцхраауеит дара рырҵаҩцәа. Ԥсышәала ианалаҳгалаз сынтәоуп. Хәыҷык ирцәыцәгьоума ҳәа ус гәаанагара ҳаман, аха иахьа ҳахьахәаԥшыз ала, аԥсышәала ашәа аҳәара игәынкыланы ицәгьамкәа ирҳәеит ҳәа ус агәаанагара сымоуп, даргьы убри аԥсышәала иахьырҳәоз иаҳагьы агәахәара рнаҭон. Хықәкыс иҳамаз убри иоуп, урысшәала акәымкәа, аурыс школ аҟынгьы аԥсышәала абарҭ ашәақәа ирҳәар, уи ибзиоуп ҳәа убри иоуп еиҳарак ҳхықәкыс ҳара сынтәа ишьҭаҳхыз. Аицлабра актәи амш азы аҩбатәи ахԥатәи аклассқәа рҵаҩцәа ықәгылеит, аҩбатәи амш азы ашәа рҳәалоит аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа. Уи инаҷыдангьы амчыбжь иалагӡаны аибашьра атемала аусмҩаԥгатәқәа ашкол аҿы еиҿкаахоит. Ари аҩыза аиндаҭлара адагьы имҩаԥаҳгоит акласс сааҭқәа, иҵегьы ҳара иҳамоуп жәеинрааланы аиндаҭларақәа, уаҟагьы ҳара урысшәала мацара акәымкәа имҩаԥаҳгоит аԥсышәала, аԥсышәалагьы урысшәалагьы аиндаҭлара, аибашьра тематика иазку ажәеинраалақәа. Уи адагьы иҵегьы ҳара имҩаԥаҳгоит еиндаҭла ҳасабрала, уигьы ари амчыбжь иалагӡаны ҳгәы иҭоуп еиҳа ибзианы тематикала, аибашьра тематика аарԥшны иҭырхуа асахьақәа ахәыҷқәа, убырҭгьы, убри аҩызагьы азгәаҭаны иҳамоуп. Ашәаҳәараҿы иалкаахо агәыԥқәа аҳамҭақәа ранашьахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны жәлар артист, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҳәынҭқарратә хортә капеллеи рсолист Вили Чакмач-иԥа иԥсы ҭазҭгьы 75 шықәса ихыҵуан. Иара инаигӡоз ашәақәа рҟынтә азыӡырҩцәа бзиа ирбоз ашәан аибашьра иалиааз аҳаҳаи амарџьақәа шәеиҵамхан. Вили Чакмач-иԥа изку адырраҭара шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра уахатәи апрограммаҿы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 4 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леира алшоит, адыд мацәыс ҟалоит. Ҭыԥқәак рҿы анаҟә хылоит, уахынла 8 - 13, ҽынла 14 - 19 градус еиԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.